जे कथार इसे प्रेस मीट पी जे कुकी तुम फान के फ्लुंग जी पो ऑनरेबल तुलिराम रोंहांग पुसी पुआलांगली आने सी हारोहाट एले कॉन्सेंसिया लोंग फुलुन नियांग कांगलोंग लासो kapang dak alam kuki tumpan migrants tumpan munipur pen ke ba kuki tumpan ke plung ipo alam bu thak alang lipin an pulo dak bokule long ke do bongali bihari tum apan ke plung dak the utol bolbil long do bongali tumpan plung pe habai polong ke do a bihari tumpan ke plung pe pjr tum plung pe balam se lang pin an ye lo tala kuki tum ke la ke tribal inglong aso nililang lipan ki puji ke nang itu media hoi pen niliola sor kaning je la son hino nang tumta la so mai long nang dun plong te Bangladesh pen ke bang Muslim no Bengali no daga bang ke longli apota ta pidek thela pen dim plong ta pidek the lai silo Bihar pen ke bang a bihari tum tame akimi ke bang tum man ke longle pota ta pipe la pen dim klong ta pipe West Bengal pen ke bang a Bengali tum bhan akimi ke bang tum bhan ke longle pota ta pipe dim klong ta pipe la pen ang par tame bomane jong si non tribal aphan do ko kar bipi laso tribal tum ko pipi ma le ke long hola so ke long ana facility bang ke non tribal van do kok pulong te long le phelang bang ke laso bang ke pithek the pusini tum Karbenglo autonomous council pen isi ju Karbenglo autonomous council election aprang sini tum cheperai lo laso phi bang ke ni ta di mahoso cm van pulo lang tum ta cheperai lo ningkan isia phi di mahoso tum ke lasi laso lam sikipu lapen ke tribal ta hai tribal tum ta hai sita hu Manipur pen ke bang kuki tum non ke bang hu Bodoland men ke bang boro tum tribal ta hai sita dak aron re pen nang ke doji laso longle phelang na nangache raji Mizoram pen ke bang Chakma pen chenglok Marat pen chenglok Mar pen chenglok lahai tum bhan Karbenglo long le dim klong ki piji ke la ke out of position lo la pen ke alang tum bhan long le pota pen chenglok jata itum pipe Karbenglo autonomous council pen la ke ni tum kachuperai tang ta du busindili ka pang dak lasi alang li chini nang ji je dakla utol bol bila banguli tum la pen ke hula habai pur ke do bihari tum pjr biar tum ke la ke nili mehang thek thelang ka pedo alang dame da Karbenglo autonomous council ihuri sike secretary claim lang secretary akam claim lang da council lo tala sor bita singling se cm alang lita ping khat mel lo principal secretary abi holo sohur secretary ke alang lo secretary bang ke alang li si dolo sita hola sor ping khat dunde ta alang li phan ke dak pen ke alang li transfer kali alang phan ke ki flung hola so karilis alang li mithang na li phan je than ni phan ke nangate nangi flung dak pol si alang mithang sin li phan na je than lasi nili alang li kaida ning jebel dake siksiduli tum chu protect nang ji longle phelang li tum cherai kom nang ji laso cherai kom nang ji pohorsi alang li bang ke ko ki tum hanta dake migrants kali la tum man ke pedunang ji po bang ke nili ke la ke kroi kre la pen kroi tak the momo ta kroi kre nili cm do tik bang ke kroi kre pini non bayi silong te kuki village settlement lapen kuki sorgari amra tumana nili hang bayi si official si hang ala tumta bang po abelang tumana nili white duck clear si purunji nang tum ke dotang atum aprang men ke do bari ma kuki tum hanili tunang pupe
sitame ngona kimi ke bang tum han ke nili ke chak chi achu aprang dame ningkani se aprang dame hola suhut bang lo sita bang suri si ya familia ko ki tum han niling samjin pen jing ki than ma basta pidun lo la penalang tum dak pen toy ju lasi nili puja bang ke lason controversial statement bang pipidat nangji ili tum ke kai ke tame ili khaireng nangji longlei phelang ke nang batbe ili tum ke ko emethang isu ke nang chan bomji longlei phelang ke nang chan che si ko jong si tribal po ling le tum ke atum han dim klong pek nang hi po bang ke la nilihin pen ke la ke chekroi rakhe la pen momu da chekroi ke chopo aprang nang li si statement itu mane la kuki tum rumah se akimi ke bang be mala support pasal dipo nang li support claim mom lo KSA ro pli tum non survey bom lo pinyan ni thom ni pli lo atum survey ni lisi gari da pidun lo gari pidun pen police tumta toy dun lo alang tumanda hukum pilo la pen ke district commissioner phanta nili than lo information pilo la pen ke alang tum report nang pipela la pen hola principal B.Ed college Dr. Lipson rongpi alang limata chithur fruit lo alang limatang rang khan lo je pu singhason ke ekdom anglong si kuki ke bang me tum Punjab lo sar nili thekdam long vek lo nili dam vek lo posi Dr. Lipson rongpi ta nili phanan si kaching bai hot la KSA ro pli pen kaching bai hota nang dudun la se alang li tai si team captain lo mirjeng kro tum se alang li ke isia team lo gypsy pen ne li si rabdun lo kedam ke bang nili ka survey so village headman man chetong namo ro sa ma chetong namo akimi ke bang ko kitum bang kan ma la pena ke do barim bang kan ma ID number doma ave ma lai gutte angton pa survey vanili to yel alang tum prabjin pen report nang pipo la pdf pen na philong te DC SP nili press meet PG nili alang tum appeal kuri po yongsi la appeal kuri jeta dam de pulong te nil tum ke arona teng pen alang tum phan ke dake to ye phan ni tum bori pon Samon carbing long influx itu reglo, nasi impact control cepat carbing long rumah konsum. Lain no step ke deng ke je ni tum dake influx ke dolo mate la dolo pulong te la bang ke ele tum ke non ni leader ke le responsibility non ke dake do anang tum media tum anta arlingen se karbi pulong te nangli ok ta karbi lo ni libi ta karbi inte karbi lasina nilikai ta karbi rong saramai long nang tumante nang ra media tum nang dun lo pulong te na nilikai ta ninge je ni tumarong nili poke rong asa nili porong asa lo dadak arong nili tum 100 plus nili tumarong dong kam sa nili tumarong ke rong asar si chini ya me karum si du chini ji je anut ka prek tum dak doma ave ma singhason mane tisorong rong pierong hodak influx anor ke prek pen hong ben ke bang atuma phai ko an ma ke do la ke hodak rong pierong a arong asar pen ami kar tum si chini ji hala tum yong sinang khan the pulong te nilige singhason lam pen arong ke niligida humri jam thek the ji ke la si nilikai ta karbiang long rong asar mai la pen karbi rong asar mai la pen sorkari gamra tumalo amai long gidun ta nilikai ta puelo na tum council phanang thanangi nang than lo pulong te la sinil tum nep thek ji kachong huamni phan illegal shelter lo da nanga chapa chong ke bang tum phan aron re pen nanga do forest along le pen chenglok government land pen chenglok arong nanga do pulong te la ke nil tum ke chini nang ko ye la sila so chini lo pulong te la so ki plung jia ai stay pa bang ke la so to war bang ni tum claim kon chopo bo